Aya vaya ti vana ana wa ha. Ha, aya vay ti vana ana wa, kerda betonî erî ki. Aya Hecî Zêr a. Aya kile Hecî Zêr a. Ene Dawid Elî ya. Kile Emê Tuwa Zêna. Ha. Ene Dawid, yanî baykên Tuwa. Aw wet, aw yo keşe, ey ma wo. He? Ey Ap Elî ya. Ha, îca, ena wa, ena wa. Mi we nişa, ena wa. Ya uca şima reniştê, ya şima îca reniştê. Ela bu diyes ma, diyes kerdo şiyo wa. Wa diyes ma yo, bu îca, yanî diyes ma kerdo şiya wenî. Onu îca wa mu wa. Îta triştê ya. Bu kile. Wa şu ena wa. Bu aya lamê rêz, zaman Hecî Zêr ra esta. Aya yo a bana wişk, onê mi vero yonê zîl do mi aya warazna. Rez awk niwaze. Yo ver ma awkê yenî kekon nenê ey darona honc bî wişk. Wa uca aya Hec Xelîl Tamona. Cawet aya Hec Dawid ya, Hec Misra ya, aya kekonê. Aya kekonê, ey kilê ucê. Ne piyer maydê, te piyer bonî ya. Bo na çirê ma, ana de ti serra şirê ey sêr hezar, hona ey mehsan. Ama leyno keyke. Leyno keyke. Mongê sero bî, sartî mi, mongon ken teber ya. O herkes sil mongê xo rotî. Otur. Ez zar ro yeno, tu zon. Kaç doğumlu tu vatı? Kaç doğumlu tu, hote ya cuarê? Niye, niye? Maşallah, maşallah ma vacî. Maşallah. Tamam. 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 Ap qıç şima ra. Ap, çend ser qıç şima ra.